Muni rakai ke wang journey thang chi protect him. Nasi life insurance ke ena kenang sot po jok manja hidim terona rongalong LIC asai claim bang atumpen rongara ratuma phan seke kepi pon. Kedam tang there po ni phai ingko yaning be manja long ke do hidim terona rongamikar rup sing terona hemalong donra batumpen chingrum si life insurance aputhak seke kepi pon lo. Bangso seke kepi amayalong Vicky Ingling advisory agent LIC Dipu branch laban Biswajit Bay development officer LIC Dipu branch atumpensi LIC aputhak seke kepi pon lo. LIC along preg jama plan do lasonsi child education plan couple plan pension plan lapen loan over saita do pusi bangso seke kepi amayalong chethan pon. Seke kepi amayalong rup sing terong lapen adona rabatum chetong dunsi mesen pen bangso seke endun lo. Lapen halapu LIC aputhak than bang atum pen setami rup sing terong lapen adona rabatum apor kachipi pen seke ke enduna pot setami akiro pipajer pon. News report Karbing Long Live.